Halo teman-teman, balik lagi di channel Anco Paikris bareng gue Randi di sini. Jadi hari ini hari Minggu ya, tanggal 25 ya, Merry Christmas buat yang rayain Natalan dan tahun baru 2023. Jadi hari ini gue baru kelar ngerakit sepeda, nggak ngerakit, ini upgrade sepeda. Nah, kelihatan nggak? Sepeda klasik menolak tua, punya seorang pensiunan. Upgrade sepeda tua dengan budget pelajar ya. Yeah. Jadi kita lihat sepedanya apa. Ini dia, Federal Street Hawk ya, Federal Street Hawk SS Hillcross. Federal yang basicnya MTB rigid, biasa dipakai komuteran dengan ban 700C. Sekarang udah gua upgrade dengan GLB modern dan tentunya enak dipakai. Kita bahas satu-satu partnya apa aja dalamnya. Ikutin terus Anco Paikris yuk. Ini dia sepedanya, Federal Street Hawk SS Hillcross. Nah, kita bahas satu-satu yuk. Apa aja yang udah diganti dari sepeda ini. Kita mulai dari atas ya. Jadi untuk stemnya udah gue ganti ya, tadinya kan agak ke atas gitu, sekarang udah gue ganti jadi lurus. Ini Nono brand. Dan untuk si handlebarnya ini juga bawaan Federalnya, cuman kan sebelumnya hitam. Ini gue klotokin catnya, terus gue ampas, gue poles, gue liatin untuk si kesan karatannya, tapi jadi lebih culture ya. Nah, untuk si brake setnya depan belakang masih pakai cantilever bawaan si Federalnya sendiri. Brake levernya juga atau handle remnya juga masih sama bawaan Federalnya. Yang udah diganti itu adalah ini dia, L2 A7 group set 3x10 speed udah diganti di sepeda ini. 3x10 speed. Nah, terus apalagi yang udah diganti, kita ke bawah itu yang udah diganti adalah si wheel setnya. Free hubnya pakai Shimano Parallax ya, Shimano Parallax. Untuk rimsnya pakai Platinum 36 volt. Untuk bannya pakai Vitaierco Rail Sport 700x40C. Nah, kita ke belakang nih, di sini FD-nya pakai L2 A7 ya buat MTB. Si cranksetnya pakai Sugino, paling gedenya 48, tengahnya 38, yang paling kecil kalau nggak salah 22T. Itu triple 48, 38 dan 20. Enggak 28 malah 28T ini kalau nggak salah. Nah, ke belakang juga sama. Si sprocketnya ini udah ganti, ini merek Wake 1136T 10 speed. Dan kalau Federal itu kan DO-nya gitu ya, agak unik ya, agak susah ngakalinnya kemarin, tapi udah masuk. Ini juga pakai L2 A7. Ke atas juga di sini remnya masih cantilever, bannya pun sama, Vitaierco Rail Sport 700x40 MPC compound. Oke. Nah, di sini kelihatan nggak? Ada tulisannya. Ini free hubnya Shimano Parallax made in Malaysia 36 volt. Pedalnya sendiri di sini masih pedal dari Federalnya. Enggak, ini baru udah lama diganti, cuman enggak. Nah, sekarang nggak minta diganti atau nggak minta di-upgrade. Ini masih pakai pedal bawaannya dari sana. Ke atas ini sadelnya pakai CT. Karena itu modelnya kayak gini, ada totol-totolnya gitu ya. Ini gue pikir tadinya bolong, ternyata enggak.
Untuk sisi posnya modelnya masih klasik ini. Oke. Nah, di sini ada tulisan Federalnya. Di sini ada tulisan Street Hawk Hill Cross. Biasa kenal Federal dengan Street Cat ya. Ini Street Hawk edisi 700C nya. Kayak gitu sih. Tadi baru sempet gue pakai dan ternyata enak. Cuman masalahnya memang karena gue nggak biasa pakai cantilever, memang agak kurang pakem ya. Cuman itu trik dari kitanya aja gimana cara ngeremnya sih. Kayak gitu. Untuk perkabelan sendiri, di sini gue pakai yang murah meriah ya. Si outer inner kabelnya gue pakai Genio. Kelihatan ya? Nah, Genio untuk perkabelannya pakai Genio. Nah, untuk frame-nya kemarin gue poles ulang. Pas gue sanding itu kemarin, sorry berisik, gue lagi di garasi gue di aula pinggir jalan. Nah, jadi kemarin gue sanding itu agak botak gini jadinya. Nah, cuman setelah naik wax itu jadi lebih mending dari sebelumnya. Sebenarnya botak banget gitu. So far udah enak banget sepedanya dengan ganti wheel set dan group set serta si bar set ini, sistem itu untuk handlebarnya nggak diganti, cuman gua polish aja. Udah jadi lebih enak, lebih agresif sepedanya. Cuman memang untuk ditarik ke boot nggak bisa, sepeda ini tergantung dengkul ya. Dengan ban yang bisa dibilang gravel gini untuk ulirnya, tapi untuk rollingnya enak banget dan sepeda ini udah cocok lah buat komuteran di Jakarta. Oke, itu dulu untuk review si Federalnya. Agak berisik ya, banyak orang mondar-mandir pakai motor karena workshop gue lagi dibongkar, makanya gue review sepedanya di sini. Nah, jadi gitu aja untuk si review si Federal ini, Federal Street Hawk Hill Cross SS 700C. Kelihatan lebih keker. Tadinya mungkin kemarin gue sebelumnya belum sempet foto sepedanya, cuman nanti kalau misalkan memang ada foto sebelumnya akan gue tampilin di slide-nya. Jadi segitu aja untuk review Federal Street Hawk ini. Ya, tetap semangat, tetap bersepeda, tetap sehat. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. See you in Aja Bike List. Dah.